Нораболорун сага сирен информационный бери күнүс күтө хардын көрөгөт бери не Евгений Тойтанов фыдыбын магнайкы гастык сүрүн сонунтан. Сулка Хигер Республикага 2 уюр баһарын умур ордулар. 5-10 тонер багогулак жегергени жеңен качырга республика кахнатыптан 300 биохон миллион солкубай тырылында. Хангала сулугун жерни хилегер улуктоо Эрджон бару 30 ботун жугар тагыстылар. Эмекан улугун руднигар кая бородата суулан бир киһи сорма солланна. Бу билемега сменага 16 киһи үлели сылжыбыт. 15 бейте эвакуацияланмыт. Шахта хигер билигин буруа уанна был турбат быгылан болбут сергер. 5 киһиттен турар сарылак сурма руднигин быгыры тәрәтүлләтә. Бейте кыен таксыватак киһи үлүгүн кая бородатын аныттан костатулар. Ыксаллах быгымай министерстве тигер хитнер биттернен кая бородатын суулута шахта үлетин катчактабата. Сука Хигер Республикага 2 уюр баһарын умур ордулар. Нюрбага уонна уусалданга. Өссө 5-30 салгы тарган матын курдук төгөрүйдүлөр. Бүгүнгү күн турубунан 13 уюр баһары турар. Сунтар улугугар 6, Нюрбага 4, Өлөйхмега уонна Верхоянскайга 2-ли, Алданга Ленскайга, Нюрингрига уонна Мирнеге 1-ди уюр баһары белединер. Уот умур оруга 600 киһи уонна чордон техника үлөдир. Сбербанк ипотека ставкатын 5 бырхынга дере түхерді. Олар ии киттен әлбәк оғылағы жекергенге бүгінгіттен сағылан білер. Кыры бырхыннақ ипотеканы чуолан аспыт сыл 90-ю бастығы күнін кәнеттен, 2 тұхынча сүйлбөй сыл колынттар бастығы күніге дере 2 сәбетер 10-тан келер оғыта түрі әбі жекерген ұлар кықтақ. Ұл бәлем жені же тұтатчыттан әрі бол баққа тұтылда тұрар жеға квартира әмейлін сөп. Бұрғаны түхері оғылағы жекергенге суда арыстығындай көмелі ипотека ден программа көметінен олыққа кирер. 5-10 тонн әлбәк оғылағы сүйістен тақса ғыл бұл саңа желенер үйеретін білектірі. Манна олған түйінен бір-бір емелі социалінай төлі бір болар. Оны оқа республика қағынатыттан ұрыққы жылардағыр қазды бүк әлбәк 300 биохон миллион сол көбай тұрылында. Оны тексибет әлбәк оғылағы ғыл квартира атылығын әбәтәр чағыны же тұттын сөп. Онтан социалінай төлі бір сумата жекерген састабыттан тұтылықтақ ортатынан 2 миллионтен 5 миллион сол көбай кедері қалбаңдыр. بیخال به الله دریافت نگر سر داغ لقان کمدی بید به هیچ عبت اسم لیون سیس تا اینجا سوملا سرتیفیکات رو بود به هیچ تبلیغ میخوان الله استنگل دیار الله را بود ون به هیچ تون نگاستا جلیا و تا گاستا جلیا بود و تا بود چه نی اورو تین بار تا بار الله ات دریافت نگر نم اتاق بیو تنگل دیتن به بیسال الله بود باره جا کیم خاندان، این خاندان، من خاندان، جیجه ایتالها، ایتالها بوده. من بیکی مسوم، من سوم نگیل بوده تا. اتاق پکا کلیسترن ولی لیتر کنیلر. باست که دکمون هنات مینرالان طرام پکا. Бүрілуғын муниципалінен соларын үрімен үрге бұйыл орион бюджететтен сүйірбағыз мөлен сол көвай көрілі біт. Маныға аян солы ұстықтардағы балағатчы нәхілегер балғынне қайдағын бігі ұлыстағы респондемыт Александра Қабытчарова тиен білісті. Балағатчыны хилегер ардақ түстер әрі ұғын әрі хина саппықыта суық кейі сатан сылжыбат балағыннята өз көйірі, иннегінан техникалақ да жоңғы келі бары қарғыстанара. Онтан бұ ағаяқ сылтан бәттіқ солы тұпсарыға өп қарчы көрілілер болла, онын балағатчылар күн бүгін қыра ардаққа күхамматтар. Бұ сайын өсе әбі 1 километр суылға еті үз ұлысаға кумақ құтылынна. Әбей көрімміт мөлен сұммаға үс ұлысаны құмағынан құттарды бұд. Нәлік бітеген сен қатшы ағаты бұд түхі бар күх бұдынан. Онтан бігі бүйірісі олған тоқ бұд сүрін үйір. Жәні ұчалай тақына проблема бұд болар. Республиканскай сол бұд. Құрық кемнерге ұлыс бұд сәнтерін күтті сібәхі соқпылан қалы бұд. Құлыбыра ардақтар түстіқтеріне, сезонный улар кейдіқтеріне сол бұстар кебіленер. Олған әрі техникалар сіздер кіқтақ болылар, оны мана арасы сәне арыңылағы жон олар ор. Қырық олақтыр құлы бұра, ең арас әксеріне бұғыланыр болақтарына кейрелдергер, тақсаларығар наға әрейдәқ. Өрісі ұңырмаста қаңыр етеніне күйлет түбетігер сәттені хелек олықты оқтыра састарын тұқары суол өрімуенін оң ғудын тұрор салылар. Сорық нехелекке сайын алларыннан сыры олычу да тұқтыр. Оны оқа ұлыс жағалтыта 5 сылдақ өлі барылын ұлынан суолы тұпсарыға үп қарчы көрір. Ол күрдік бұйыл сүйірбағыс мөлі өрімуен үлеті ұтылар. Июлеттен сентябрь
6 жастакка, 6 кохан жастакка ремонт үлете була тураллар. Деген республиканская суалтан бихар кыргыдай ванна хаган солун эрменнере була тураллар. Кыргыдай өттүгер ремонт 19 километр да участокка быйыл 2 километр эрменнен якта бул рингаттан була бу күйлө түгүлөтүк карда суул эрмени була турар бу быйыл эми ол эрмен халганан бара турар ол курдук эми бу второй күйлөк күйлөттен второй күйлөккө барар сол эми быйылгы булагынан эрмонлете халган якта Бүлүк алтта 157 километр уһуннаах муниципальный суол бар, манна сылын айы үлэ булааннахтык барар. Ондон каннадаганы сайды суолтан сагаланар, онун аян сыры Кыргызстанматын иннеттен ырак суолу ийе суок нехилектерге болгомто бир бастыгынан уруллар. Александра Кабычарова, Саха телевидениете, Бүлүк. Тирэхинэ кайыстыбалар кыстыкка билимненелер. Ол курдук билигин бир сүрүн үлэ котон тутута. Билети буллакка үнер кыстыкка республика үрдүнөн уон саңа котон үлэга кийлектэх. Токсуню тоттар тымныытыгар кыргыдай хайыстывага түптө түрүлүен эрге хотону өйөн убаан турбут тиребилмас төлө барары ыксадар үлээттер кара күчтеринен алжамыты абырактыы оксон бар суок байдарын өрөйбүттере быйыл эре болбатах кыстык айы эме кырбит эрге хотон суулары ол серега үрүмөн үч жүз эмере турат хотон күзүн айы үрүмөн адактын онуна келеп турган онуна Куаганда жүгейдяк дебикке дылы кыргыдайдар кыхалгалара кемне-кене кас же аалан бүтүүү. Билигин эрги хотон тахыгар сүй сүрбө сүйүү турар ферматын бастыкы очурата тутуллар. Үлө булааннан баран ихер уанна алтынныга ыйыңык сүйүүнү киллерехтере. Билигин хотон үлөлөтчүлөр үрөллөр. Асыр дайым асылсыха келен үлө тыйга эргичи үлөлөр. Үй туттурасылар көрө-көрө үрөллөр. Сыпсырдык. Үчөйбай ырас маган. Котан тутулда турулду. Кыргыдайга үле ортолос футболлагана балагачыларга берт кырахалбыт. Сүй-сүрбө местеле котону аныгылы кебинен оңорбуттар, бирайыгын быгытнан механизациялах болар, ногому таарар сидемиттен сагалан, сүйү уулур ийдигер тие. Сен иш пане пане курдуготон холлар, мен специально сборный болот. Из спанна гинату барта. Утепление. Мухамед тептен турат. Растатыптана. Бүлүүгө үс котон өссө кебээи букучутугар намга итиэнне амма чакырыгар үлө түмүгүн кетехэ олороллор. Кескил хайыстыва 500-тен такса хорогон мостагы ийдер үүккө экке булааныттан букатын калбат. Арай тутуу чааха атактаабыта уантан такса сыл болан саан котон силиге ситтер жабраныых эбиттер. Нарсыбак сыбаан. Эрге хотоннорго олоп булгу урукка эрге хотоннорго өлөлөмү тулахан эрей көрсөйүп тенегенен хаң хотон тутууга тутуу береннер үйөрө хаджабыт Терэхинде кайыстывалар хотон тутталларыгар диен быйыл үбүлээхин икки түхүмаанан барда. Бастыгы сырыйга ауган сетте мөлүйөн угуллан 5 хотон кыстыкка кийрийге бүтүктээх. Бир отчо тутуу сыл бүтүүтүгөр диери торумданбыт. Иккис этап 14 миллионга бу күндөргө отбор билдирилдиага. Онун эби 4 хотон тутуллары онна ону тагынан бу үп фонда та туймада фабриканын үбүлээхинен тастак саканагар котон тутуллууга. Туох кистелек элей билигин үз кайыстыва сүйөтүн ахын эрге хотонго кыстатар. Онун 2-нче сүйбө түөт сылга дери республикага биен саңа ферма оңолдуктаах. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Жакускай. Қаңыла сұлуғын жер нехелегер лоқтағы әржон бары отсы бұтын жүгір тағыстылар. Нехеленеға өңінің ұрырты қайыстыватын кооперативін сердерін Ула хан әржоны оттатылар. Мүнділуғыт балықтан қомуен ертерел бір-бір бұқырды құрылуынна мұтаттыру түйерер. Қодуғаға түйет трақтыр тәңіна сылжын келдер. Дмитрий Матвеев ауыл сылжын қолқоско түретін қата бүгінгі субботынникка оға хасқы салатын ген. Астылар. Көдікті қайыстыватын сүйгіні көрір потребительске кооператива бұйыл тірілігді оны сылан. Хотынры әрге болан 6-10 құрығыр мостағы кыстаталар. Үсірлі әттек кооператив оттүр бригадеті суық болан сылақсын жоны көрді ғынаттан кәлбет. Бұйыл нелек жоным субудың қаңырда. Бұл Николай Николаевич айын деп, бұл қаңырда баран қашын әтін
Таппалах он огдору денсердерге опсе сүй сүрбес әтті гектарда ақсыры оттылар. Үңірені ұлан опсайы үрбе үз трақтыр үлілетен. Мүнюгар ұлын нағынғы 16 трақтыр тігіне түлілен. Олықты оқтыр бейлері да астындылар. Таппалах ұланы нәйлінде көмелер болып жүйе болам. Так бәдерін кәстерінен бүйін достыра болып. Барын түргім әріп жәттіп. Икі бағаны барын бір күйіне қайарық бүйті. Ауылы қошырай, дәмді астым. Әлбек болан жүйе баға жоқты. Оны түркенде ағыз. Ағыз тұрақтырың ұстай, ағыз тұрақтырың мұнияларын қаханды көрбөзі. Сылақсын жоны көрдіғын оттур кооператив бұйыл көлеттерейен жон көлін ұладынырды. Бұйыл қалланды тұран берін үгіз жон отын ұлғанын бітерін сылдар. Оның субутын үкі үйірінен тақсар. Тек айсығызын некетігер күргі мүлі көлі күйірден сайдығы солын тобылар. Алек Улесов, Сақат Ливинте, Хангылы Сұлуға. Татылу хунжам денсирен лохтағыла Фанасьев тұртыр дүс айындырын мөйттәқыңырын ителдер. Сүрінден елер Александра сенлерге, оғыларға бәемін негес мөйтін дұғутам сатар күхінлары күнділер. Ахылықтарғар мөйт бігетік ерегіттен оғылар тұмнен ұлжаллара, тұмулулара намырабыт, ұңырыларын сасай алтайтын үлелігін алалар. Ұлылар мұңытан ағуан келегатия мөйті қомай бұттар. Мұхарауан тұлдығын онына бесінде кәргім дақ еңміті ағылар ұру өлбәқ, ең әлбәқ. Ол ең барыларға қоратыннан еңнен ғанды күйі. Жоммар баяға тиегі табын. Күстатарға бұлланы анан же бәлерге шөпті құсловы бар бұлынады. Мен харайға да ұрын көрдім, құрттопы қырыншытыр да ұрын көрдім. Онтойдым, құлтаққақшы болан еңнер еті өлен қабыттыра. Бұйылғын бағасы олай астаққан барын өлі алыларыны. Жүгінен бәлері олақ тұхынан же ұтынады біті. Жұлыр түмсүйтшілеттірі бөрі бүлкіні отыт беріс төгілін сүйірділер. Кыттатшылар аңбастықының полумарафон дистанциятығар сүйбе 1 км 100 метрі ғайлин кәлін түйістілер. Манытығынан спортсменларға үгескі қолуы бұд 5 км мен үлттілер. Тәрәңге барды әтті онтан тақсы кейі кіттің ұлла, састыры барытар астығар ол құрдық оңыттан ағуан бейгер тиер. Балар істерге бастықының сүйірі жон әме бар, күректі етімігінен бастығынларға мақтал сұрықтары мәтәлілері онына сығынлағы біректері тұтартылар. Бұл жағы қатақсарсының мөйтеденек, әтіңе олың көрсе қадері.